Fu den wroko 10 nanga 3 augustus, nyunsu fu tide ini wi lespeki tongo Sranan, brada nanga sisa, wan lespeki odi. Pe a de so, brada nanga sisa, taki na ministeria fu LVV, pran grontori, kwekmetitori nanga fisitori. Na ministeria disi un sabi taki now den nyun ministri sidon na den difrenti ministeria. Èn na nyun ministri tapu na ministeria disi fu LVV, masra Prahlad Zeudin, tyari kon na fesi, bika a ben tyari wan waka go ini na distrikti Marwina na wiki di pasa de. Èn so na ministri disi ben taki nanga den pran gronsma fu luku fa a pisi tori fu tyari den sani san den prani go na Frans kondre, Frans Guyana so bun, bika un sabi taki na pisi tori disi a ben de so taki den pran gronsma, te den pran den furfuru sani, dan wan okasi ben de taki den ben kan seni den sani go na Fransei fu seri den sani disi san den prani. Ma now un de ini na COVID-19 situatie, meki na problema de taki den pran gronsma no man seni den sani san den prani go na tra sei. Dan un sabi taki te a pisi tori disi e feni presi, na lasi na den man disi nanga umasma san e pran den sani. We a de so taki na ministri disi tyari kon na fesi, ministri Zeudin, taki a poti wan pran tapu papira, wan idea, wan denki san a abi fa a kan suku wan tra modo fasi gi den sma disi san e pran den sani, fa den kan wan langa anu kan feni presi, fa wan yepi kan de gi den sma disi. A no soso na a sei fu Marwina, ma ala sei pe den pran gronsma disi abi den sani san den wani du. Un mus sabi taki na ministri disi sosrefi ben tyari kon na fesi, ma wantu standaard de, dati wani taki wantu modo fasi de pe den lin de, den regels de, pe den pran gronsma, te yu wani seni sani go na dorosei kondre, taki san de tapu papira, san den mus luku fosi, san na den lin san de fosi yu seni den sani go na dorosei kondre, meki problema no kan psa. Dati meki un o abi wan bun tapu makandra nanga den pran gronsma disi, bika a feni en wan bun leti fu den sma disi, taki te yu e prani, yu don nanga den furfuru sani disi san yu e prani, yu e seri dya na Sranan, ma efu wan okasi de taki yu kan seri en na dorosei kondre, yu kan seni en go na Fransei, dan a okasi dati mus de. Ma den mus don luku den lin disi san de tapu papira, bika efu yu no hori yusrefi na den lin disi, dan a langa anu no man feni presi gi den pran gronsma disi. Na so ministri Zeudin fu na ministeria fu pran gron afersi, fisitori nanga kwekmetitori ben tyari na taki disi kon na fesi. Na situatie ini na oostgrensgebied, spesrutu tapu na Marwina liba, dati meki na COVID-19 team san sidon now ya so, a e dangra den pikinso. Bika sani san e pasa, un sabi taki na COVID-19 team na fosi wan san ben sidon, ben kragi furfuru leisi kaba fu na pisi tori san e pasa na Marwina liba. Den sani san e pasa taki Fransma e kon na Sranan, èn Sranansma e boro go baka na Fransei. Sosrefi un sabi taki den smokkelpraktijken, want un sabi taki sma e tyari sani kon fu tra kondre dya, èn sosrefi sani san no mag go na tra kondre, sma e tyari go na Fransei kondre. We ala den tori disi ben tyari kon na fesi ini na nyunsu maskita kon makandra fu na COVID-19 outbreak team, dati na a nen now. Èn na overste fu tori, dati na overste Ruben Ramotar, ben tyari den taki disi kon na fesi, taki den sidon luku, broko den ede fu taki en so, luku fa change kan kon ini a pisi tori disi. Bika te wi e taki na COVID-19, un sabi san e psa now ini a kondre, taki a sori so taki a no sori, a sori so taki na COVID-19 virus disi moro nanga moro e panya ini Sranan, bika un sabi taki na tranga yesi fu sma meki a de so fara taki ini Sranan wi e si taki moro nanga moro sma e dede, moro nanga moro sma abi na COVID-19 virus disi. Dati meki overste Ramotar, Ruben Ramotar, ben tyari kon na fesi taki den o wroko makandra, skowtu nanga srudati, den o wroko makandra. Èn efu a de so taki seriusu, na seriusu pisi den o luku, bika disi no man psa so tapu na liba disi. Èn dan den tranga yesi sma, dan un sabi kaba san wi presidenti fu kondre, masra Santokhi, Chan Santokhi ben tyari kon na fesi, taki den o piri ai moro nanga moro gi den sma disi san yesi tranga. Moi tori, umasma e kon na fesi. Èn so wi e si taki misi Cindy Uden, èn misi Cindy Uden tron na di fu wan umasma san tron fesisma, amrabasi fu na Associatie van Reisagenten in Suriname. Èn a misi disi na fosi tron ini Sranan, taki na wan umasma sidon tapu na sturu disi leki amrabasi fu na orga disi, Associatie van Reisagenten in Suriname. Dati un sabi taki dati na den kantoro, te yu wani go na dorosei kondre, yu wani pai yu ticket, dan den kantoro disi de bondru kon na wan, na associatie fu reisagenten den kari densrefi. Èn now a de so taki wan verkiezing ben feni presi, èn misi Cindy Uden en tron amrabasi fu na associatie disi. Èn a abi na leti fu sidon 2 yari tapu na sturu disi leki fesisma fu na associatie disi. Den tra memre san sidon leki secretaris, un abi misi Karuna Kortram, Kartaram, pardon, misi Karuna Kartaram nanga Shul Chon Pak Yu. Èn na brada disi en na monisma, penningmeester so bun fu na associatie disi. Misi Cindy Uden en na fu Jack Tours and Travels Service. Èn a misi disi tyari kon na fesi taki a ten disi fu COVID-19, ala sani now ini a ten disi, ala taki na COVID-19, ala tyentyi san kon na wan nyun libi makandra san e kon. Èn ini a COVID-19 disi un sabi taki te nanga now opo langi no man go kon moro ini kondre, un sabi taki na pisi tori dati tapu. Ma a de so taki sonten so opo langi e kon, sma san mus fu gwe, sma san mus fu kon ini a kondre. Èn un sabi taki wan pikin uitzondering e meki, dati wani taki efu wan musu de fu wan sma san a mus fu kon ini a kondre, kande a no abi a leti, ma wan sani pasa taki a sma mus fu kon, sosrefi wan sma mus fu gwe, dan den okasi dati wan sma e kisi. Ma misi Cindy tyari kon na fesi, ini a nyun modo fasi, ini a ten disi fu libi, dan fu pai wan ticket fu gwe a moro diri. Èn dati o psa tu ini a ten de kondre, bika un sabi taki te den opo langi o gwe, tumsi furu sma no man sidon ini wan opo langi moro, den sma abi sidon na afstand san de fanowdu te wi e taki COVID-19 tori. Èn dati e tyari wan tra sani taki ala sani o moro diri. Dati na den edati san na associatie disi o abi fu broko den ede fu luku fa wi o du a pisi tori disi. Ma na uma disi, Cindy Uden, wi e gi en krakti nanga na pisi tori fu luku fa ala den sani disi kan seti. Wan tra umasma baka pe tori e taki, dati na a komsarsi fu na distrikti Wanica Zuidoost, dati na misi Audrey Hankers. Na misi disi leki komsarsi, a de so taki en ben tyari kon na fesi taki efu wi e luku a sei fu en, want un sabi taki Wanica prati ini tu pisi, en na fu Zuidoost, Zuidoost na a pisi fu Indira Gandhiweg go na Lelydorp sei, èn un sabi taki a tra sei fu Wanica, dati na a sei fu Kwatta. Zuidoost na e fadon ondro na misi disi, Audrey Hankers. Èn a taki te nanga now san e psa ini a pisi fu en distrikti, bedrijvigheid de, dati wani taki a drukte e de ini a distrikti fu san ede, wan lo bedrijf de, bika a pisi di en sidon, dan wan lo sma kisi na okasi fu kisi vergunning, den ondernemers kisi vergunning fu abi leti fu bigin nanga wan bedrijf, wan sani san mus du, meki a de so taki now wan drukte de na a sei fu Wanica Zuidoost. We, dati na wan fu den sani san a ben wroko tranga na a pisi tori disi, taki sma san wani du wan sani, yu wani opo yu eigi wrokopresi nanga ala den tori dati. We, a ben langa wan anu gi sma den vergunning disi fu den sma kan ben du san den wani. Sosrefi a wroko tranga na a pisi fu a krin fu na kontren fu Lelydorp, Kofidyompo, so bun. A sorgu taki na pisi kontren fu Kofidyompo, na centrum fu Lelydorp, we kari en, na prinspari pisi fu Kofidyompo, dati altijd a krin ben kan feni presi. Bika a taki te we taki krin, milieu, a no soso gi te sma san e kon teki wan waka, wan koiri, toeristen so bun, ma sosrefi gi den sma san e tan ini a kontren. A moro prisiri te yu e libi na wan krin presi. Na pisi fu COVID-19 virus ini a ten disi a ben tyari kon na fesi taki en leki prinspari sma fu na distrikti, dan en ben hori ai tapu na pisi tori disi makandra nanga skowtu nanga ala sma san abi wan anu ini a pisi disi fu luku taki den sma ben hori densrefi na den regels disi fu na COVID-19. Tamara, lespeki brada nanga sisa, Tamara Freida, dan a de so taki a beëdiging o feni presi fu nyun komisarsi, 18 komisarsi, wi presidenti fu kondre o beëdig den nyun komisarsi. Sortu distrikti den o go, dati un no sabi ete, dati wi e yere tamara, bika na beëdiging fu den nyun komisarsi 18 o feni presi. Brada nanga sisa, leki kaba fu na nyunsu fu tide, dan mi kan ferteri unu taki tamara wi presidenti fu kondre, Masra Chan Santokhi, Chandrikapersad Santokhi, e tyari wan waka go na Memre Buku kazerne. Èn un sabi taki leki presidenti, ala presidenti san sidon de na opperbevelhebber fu den srudati fu na Nationaal Leger. Èn now Masra Santokhi tron presidenti, dati wani taki en tron sosrefi opperbevelhebber fu na legre, meki a fanowdu de taki a tyari wan waka go na a Nationaal Leger, na a Memre Buku kazerne, fu go taki odi leki opperbevelhebber fu na legre. Dati meki na pisi fu na kontren dati pasi o tapu, sma no man rei ini a ten dati, bika un sabi taki fa sani e de efu presidenti na opperbevelhebber o de drape, pikinso drukte o de. Èn un sabi taki a pisi fu veiligheid meki a yuru 8 yuru mamanten te 2 yuru bakadina, den sma san e rei na a sei fu Gravenbergstraat, na pisi, na mindri pisi fu Van het Zigastraat nanga Rode Kruislaan, dan a pisi dati o tapu, meki sma san e rei tamara na a sei dati, dan un sabi taki 8 yuru mamanten te 2 yuru bakadina, dan a pisi dati fu Gravenbergstraat o tapu. Un hori unsrefi na a pisi tori disi. Un sa yere ini nyunsu fu tamara fa a waka disi ben feni presi fu na opperbevelhebber fu na legre. Brada nanga sisa, mi e bari un wan odi, dati ben de nyunsu fu tide. Èn mi sa taki wan switi neti go moro fara, tan na oso, du prisiri sani, a moro switi, èn so fasi yu e kibri yusrefi. Un tan bun, te tamara baka.